Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Nampi a-ingnar ahurpi along pen ejon aso che-o kangbup ajok rat atum nok chorhai vangvedetlo. Nijang Karbi Anglong arlo Kheroni Southern Range Forest keparlo Jengkro arong along nampi a-ingnar ahurpi along pen aso ejon che-o kangbup ajok rat atum nok chorhai vangvedetlo. Arkoi achiklo niphai 15 ningkan 2024 arni adap porphai 6 malom pen Jengkro arong along ejon nampi a-ingnar aso konat pen tong kevang hamlone, labangso ajok rat atum nok chorhai vangvedetlo pusi ningjepon. Bangso aphi Kheroni Southern Range Forest Estate Ranger Kolom Sing Ingti lapen ari sangho atum damsi rat aphan choningripon. Lapen pina wildlife aphan bangso a-ingnar kenep ponji aphan bor-iponpo pusi rat aphan than pachini tekang. Bangso along Jiriso Jengkro arong asar atum pen pherangke athengno ningjepon nampi a-ingnar prapjin pen kenep ponji aphan Forest Range along ingnam raikom asaikhi atum athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Non hejong nangtum arong along ingnar aso theklong labangso aphuthak lo. So aphuthak mane ingnar aso ke bang rong asor si theklong, lasi just information mane bang nangthanlo, chobai si tilo amat, chobai ma ahok ma neli vanglo, ingnar aso ta theklonglo. Ko-an dak theji? Ingnar chenong adam ra ansi dei. Oh, ningkan 45 arta lo he. Ningkan 45 ansi dei. Oh, jongsi labangso ingnar Forest Department atum ponpe pulote thilotji ma laso ingnar ta? Laso ingnar mane thilotji mane nelitum dak Jengkro rong asor arat do-an along kaprek plungjui pu la cholo. Oh, si kedo kethak asungpik anlo dei. Sung. Nok kechor anta siksak lo. Nok kechor, monit kedo kedam siksak lo. Oh. Monit anta plungdet mati. Nangtum department asor aphan hang iklo kadi? Department, forest department asor aphan information pilo. Nangle iklo ke latum? Nanglelo ne, nanglele ne, theklongle lang la cholo. Oh. Aning kehang an atum aphan isi birta kimi. Karbi Anglong News Channel correspondent nangjilang. Lasi komatne abangphu jongsi correspondent klemji ning hang dole pute, labangso mobile number 9365289968 along humri dam iknon. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara along pini pen tovar repairing pangcheng pon tanglo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara arat atum tovar kaheno pen penang an kedam kevang akesung kachechak arjir dinglo. Setame non abangke MLA Doctor Numal Momin kamatha kimi pen ajok Dolamara arat aphan pini pen tovar repairing klempilo. Lasi Dolamara arat pen sitame kachoro pajirpo. Athema Dolamara arat kachiningri tovar vak-etlo pu pen ajok MLA Doctor Numal Momin aphan chiningrilo. Bangso pen ajoksi non abangke tovar selampilo. Lapen non black topping selampipo. Non penke rat atum kedam kevang joi muchetpo. Lasi pherangke pen rat aphan karju ahut MLA, EM lapen Dolamara along Longsi Im Taro aphan sitame rat atum ning aklong pen kachoro pajirpo. Athema Longsi Im Taro sitame Dolamara arat aphan kedam kevang kesung thektiklo pu mathaponsi MLA aphan birta pi pen tovar ki-ik palelo. Lasi ning aklong pen kachoro pajirpo. Tangte pherangke athengno kaningje alam arju pon-ik sinang. Duarbagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. কামটো কেতিয়াৰ পৰা ষ্টাৰ্ট হৈছিলে? কামটো কালিৰ পৰা অলপ ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। কালিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছে? কালিৰ পৰা ষ্টাৰ্ট। অ। এইটো কামটো কিমান দিন লাগিব ছাৰ? কামটো এক মাহটো শেষ হ'ব। হয় নেকি? এইটো মানে কামটো ৰিপেয়াৰিং আছে নে কি আছিলে? নহয়, নহয়, এইটো আমি ফায়াৰিং কৰি, ভাঙি ৰিপেয়াৰিং কৰি, তাৰপিছত আমি ফুল কাৰ্পেটিং কৰিম। অ, এটা এইটো স্কিম মালিকটো কোন আছিলে? এই জনসিং তাৰো। লংসিং। লংসিং তাৰো। লংসিং তাৰো। ঠিক আছে। গাঁৱতো ইয়াতে হয় ন? অ, ইয়াতে দলমৰা। দলমৰা বাগান। অ, ঠিক আছে, আপোনাৰ কাৰণে এটা সুধিম। এতিয়া আপোনালোকৰ যে ইমান দিন ৰাস্তাটো কেনেকুৱা, ভাল আছিলে, বেয়া আছিলে? আগতো বেয়া আছিলে। এতিয়া বনাই আছে, এতিয়া বৰ্তমান আজিলৈকে আৰম্ভ হৈছে। ভাল হৈছে, আমাৰো ৰাইজৰো সুবিধা হ'ব। সেইকাৰণে আমি ৰাস্তা MLA ফাণ্ডৰ পৰা দিছে বুলি শুনিছোঁ, কিন্তু আমি MLA ছাৰক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু ৰাস্তাটো ভাল হ'লে চবৰ ৰাইজৰ ভাল হ'ব। হয়, হয়। আগতো আপোনালোকৰ বহুত অহা যোৱা কষ্ট হৈ আছিলে। দিগদাৰ, বাইকো যাবলৈ দিগদাৰ, গাড়ীও দিগদাৰ। হয়, হয়। এতিয়া গাড়ী মটৰ ৰাইজৰ চলা বোলা চব ভাল হ'ব মানে। এতিয়া সেইকাৰণে বহুত আমি ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু। আপোনাৰ নামটো? নিতাই কুৰ্মী, দলমৰা বাগান। দলমৰা বাগান। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.